Inuttut peqqissumik inuussagutta tamarluinnangajatta pisariaqartitatta annersaasa ilagaat timitta aalatinnissaa. Tamannalu ilaatigut aallaavigalugu Nunatsinni Timersoqatigiiffiit Kattuffiat suliniummi ingerlatsivoq taasaminnik Aalata. Anguniagaalluni 2030-mi inuiaqatigiit iluanni inuit tarnikkut timikkullu peqqissusaat aalaneq aqqutigalugu pitsanngorsarneqassasoq. Ukiuni kingullerni 20-t missaanni annertuumik inuppassuusugut piffissatsinnik tigusisimasoq tassaavoq atortorissaarutinik mobiilinik assigisaanillu atuineq. Tamannalu ilaatigut peqqutaaqataasimagunarluni timersoqatigiiffiit ilaat ilaasortaqarnermikkut ilungersunartorsiulersimapput. Tamannalu siunissamut ernumalersitsisinnaasoq ilaatigut oqaatigineqartarluni. Maniitsumi Timersoqatigiiffik ukioq manna ukiunik 55-inik angusaqartussaq KS69 siornatigut taamaalinerani tassa upernarnerani inuppassuarnik kateriffiusarpoq. Maannakkut upernarpugut sila kissatsinnerulluni qaammanertusiartorlutalu. Taamaalinerani inuppassuarnik ingerlanneqartoortartut ilagisarsimavaat silami aalaneq. Siullermilli timersoqatigiiffik KS69 siulittaasorisaanit ilisaritilaariartigu. Tassa KS69 soorlu takuneqarsinnaasoq 1969-imi pinngorpoq. Qanga kaassassiugallarmat klubbi ataatsimoorlutik timersoqatigiit assigiinngitsut. Taava sisorartartut immikkuulerusukkamik taava KS69 pinngorpoq. Tassa laangainertartut tassaniipput, sangusaartartut immikkut aamma klubbiliornikuupput kingusinnerusukkut. Kisianni uagut KS-imi laangaanniinnaq sammisarparput. Taamatut massuma sisorartarfiup KS69 iluakkaarnermi ingerlataani, ingerlataa ilinnut taanna qanoq pingaaruteqartigiva? Inuttut nammineerluni taassagukku, ulluinnarni inooriaatsinnut attuumassuteqartorujussuuvoq aalanissaq. Soorlu KS-imi aamma illoqarfimmi tusarsaateqariarami taakani aamma sammisaqarsinnaallugu. Pingaaruteqartorujussuuvoq ukiugaluartumi, aasagaluartumi, tunuliaqutera sammillugu timersorujoorsinnaagama. Inuttut nammineerluni tunniussinnaasai pingaartittaraakka. Soorlu tunuliaquterilu KS. Soorlu KS tunniussinnaasai ukiumi soorlu sisoraalernermi illoqqamiissinnaaneq. Taava unamminerup nalaani unamminerullu kingorna taava oqquiffissaqarluta illoqqamik. Iluaqutilerujussuuvoq, aamma iluaqutaasorujussuuvoq. Qanorlu Maniitsormiut taanna ilikkartuugunikku, KS-imi ilaasortaanerup iluaqutissai. Meeqqerivimmi atualertussaasivimmiit meeqqat aalatinneqartarnissaat pingaartinneqartartut ilagaat. Meeqqat timertik atorlualeraangamikku, soorlu sammisaqannginnerminni timertik aalatissuarsimagaangamikku sammitissaqarniarnerminnik isertitsilluarnerusarput. Aamma meeqqat peqqissusaannut iluaqutaagamik timi aalatillugu. Ingammik aamma eqqarsartaatsimut. Motorikkimullu timi aalatinnerani timeqarisarlu ataqatigiissakkaanni. Iluaqutaalluni meeqqanut. Meeqqat soorlu sisorarnermi misilittagaqanngikkaluarlutik sisorarlutik aallartinnerminni ilikkalertumallattarput tassa timeqarisarlu. Ataqatigiissinnerminni sukkasoorujussuarmik ilikkartarpaat. Aamma timimi atuilluni peqqinnartuugami ingammik pualasuunngunnginnissaq. Imaluunniit arlaatigut nappaateqalinnginnissaq timimi. Taava pingaaruteqarami. Anja, tassami meeqqerivimminngaanniit, paarisittarfimminngaanniit ila? Atualertussaleravik. Atualertussaleravimminngaanniit maaniititsigusi annersuarmi. Tassa maannakkut upernaartarpoq, atullattaartussaavarsi immaqa taamatut manna. Suu. Aamma Qoororalammi imaluunniit allamik sisooqattaarfiusinnaasunik aamma atorluartarparput. Aa. Meeqqat aamma nuannarisarnermik aalallutik. Sisooqattaarlutik. Taamatut meeqqat aalatinnissaannik suliffissinni immaqa pingaartitsisarpusi aamma. Suu. Pingaarutilerujussuuvoq taanna meeqqat aamma aalanissaat, taava soorlu aamma sammisassanik malinnaanissaminut. Aa. Pisariaqartittaramikkit. Taava eqqissillutik suliaqarnerusarlutik. Aa. Malunnartarpoq. Qanormi siornatigut soorlu ukiut 20 missaanni matuma siorna sisorartartut meeqqat amerlasoorpassuusarnikuupput massakkunnguit ikilinikuupput. Arlaatigut ilissi soorlu aajuku piareersarput meeqqat. Kisianni. Apuleraluarpa. Qujanaq anninngitsusi. Meeqqat taamatut soorlu sisorartinnissaat, ilinniartinnissaat taamatut tassa ingerlattarparsi. Tassa maaniiffipput taanna atorluarparput. Aa. Soorlu neriartukaaneri nalerorutsigu ukua. Aa. Ilai aallarteqqilerput sisorarlutik. Ilai aatsaat misiliisut, ilai soorlu misiliitallareersut ataasiakkaannguit. Aa. Taava orlusaqattaaraluarlutik nuannisartorujussuupput. Aa. Nukappiararlu taakani sisooqattaarami. Sukkanarunarnermarlu taakani taangi immaqa. Mikisuararsuaq nuannisartorujussuupput. Aa. Aa. Men tassa ullaap tungaanili quleqeqqat maaniilerunarpusi. Aap. Tassa 3 timer tungaanut maaniissannguatsiarpusi. Aap. Taquassanik nassarluta taava nereriarlutik aneqqittarput tulleriiaatikannerlutik. Qanormi meeqqat igisarpaat tamaanngassamaaraangat? Nuannaarsuartarput, soorlu aamma meeqqani freertussaqaraluarpoq nuannarunartikkami allaat takkullutik soorlu taamaattoqartarput. Aa. Nuannerpa? Qanoq ateqarpit? Inuujuk. Qanoq? Inuujuk. Inuujuk. Aa. Inuujuk sisorarsuataarputit. Qanoq ippa nuannerpa? Aa. Sisorartartunngorusullutit. Qanormi sukkavit? Sukkut sisorassi? Taakkuuna sisorassi? Qassinik ukioqarpa Inuujuk? Tallimat atualertussaallutit. Aamma aana, qanoq ateqarpit? Mik. Malik. Miki. Miki. Miki, sisorarluni qanoq ippa? Aju. Nuanneq. Angisuunngoruit sisorartartunngorusussagaluarpit, immaqaluunniit meeqqat aamma sisorartartuupput? Angajummi. Aa. Torrak. Illimmi qanoq ateqarpit? Allia. Allia. Sisorarluni qanoq ippa? Aju. Sukkut sisorarassi? Ikkuuna. Sisuulaartarlusi? Aatsaat sisorarneq misilittalerpiuk? Aa. Qanoq ippa? Aju. Nuannariviuk? Aa. Aa. Torrak, sisoraataalu kusanangaarama. Sisorarluni nuannerpa? Apulerpat. Ai, ai, sisorsuatoq. Sukkorik. Angulerpat. Ai. Ajunngilaq ila. Nikueqqittoq. Nammineq nikuikka. Ha? Nammineq nikuikka. Ila, sukko. Oj. Angulerpatit kiisa ilaa? Ha? Angulerpatit? Ilaa. Oj. Kali. Ilikkariarpiuk? Ai, ilikkarussimaq. Ukiuni kingullerni timersoqatigiiffippassuit ajornartorsiutigaat ilaasortaqarniarnermikkut timersortartut ikiligaluttuinnarnerat. Ilissimi taanna qanoq misigaasiuk Thorkild KS-69-imi? Uanga aamma taanna malugiarput. Massakkut ilaasortat ukiorpassuit ilaasortaanikut taava kisianni ikiliartoraluarlutik inersimasut immaqa 15, 20 tungaanerupput. Taava meeqqat aamma taakku immaqa aamma tamatuma missaanniipput, 15 missaanni. Kisianni taakku tassami nikingaatsiartarput, ilaa takkuttartut, ilaa taava allat takkuttartut, kommunermiut tapersersoramikkit tamakku meeqqat ilaasortanngorsinnaagami akeqanngitsumik. Kisianni meeraanerup taakku soqutiginnittut sisoraatinik atorniartarput taavalu maani eqqaani pinnguartarlutik. Taava soorlu unammigaangatta kuppimmi taava meeqqat immaqa sisamat tallimat ilaasarput. Taava sinneri soqutigivallaanngilaq taanna unamminertaa kisianni apummiinnissaq taanna soqutigivaat. Pinnguarusuttarlutik. Taannartaa aamma ajunngilaq. Taava tassanngaanniit imaattoq unammisarnermut nuukkumaarput imaluunniit ilanngukkumaarput. Piumaleerami. Ukiut qulit sinnerlugit kingumut qiviaraanni taamani inuppassuit GM-eriartarput. Meeqqaniit inersimasunut utoqqasaanut. Inuppassuusarnikuuvugut. 20 tungaanut GM-eriartarnikuupput. Taava kisianni siusinnerusukkut amerlanerusarnikuupput. Meeqqat alluneqarlaramik kajumittut amerlasoorujussuunikuupput. Taavalu sungiusarneq ingerlanneqartarallarmat pingasunngornikkut maani annersuup tasiani qullersuut ikeriarlugit sungiusartarnikuugatta. Taava tassuuna katersisarnikuugatta meeqqanik kajumissutsimik peqataarusuttut. Amerlisarnikooqaat taamani. Sisorartupajulerpit? Tiktorik. Arlaatigut soorlu sisorartortaqatigiiffiit suleqatigisarpisiuk taama aaqqissuiniaraangassi? Meeqqeriarluta alertussalerami ukiumut pilersaarutitsiniikkami ukiut tamaasa maanngartarpugut. Taava KS-69-imi siulersuisut attavigisarpagut ini atorniarlugu una illuara. Tassa arlaatigut kissassimalaarfissatut taavalu immaqa sisoraasereerfissatut immaqa atortarparsi. Ja, ingammik neriffittut atortarparput imaluunniit sila apeqqutaasarpoq massakkut qujanartumik nillerujussuanngilaq, issippallaartillugu ilaanni kissasseriartortarput imaluunniit quiartorfigisarparput. Aap. Sisoraataanillu atulaarluta kisianni nammineq sisoraatiuteqarpugut meeqqeriviit atualertussalerimminngaanniit nassartarpugut. Aap. Sisoraatit nulullu. Aap. Thorkild, tassa ukiualuit aamma illit kajumissutsinni KS-69-imi sulisuuvutit, frivilliuvutit. Suu. Sunaava peqqutaasinnaasoq taamatut soorlu ilaasortat ikiliartornerani? Tassa uanga 18-imi maanga pivugut, kisianni aamma Nuummi suleqataanikuuvunga klubbip iluani. Tassa malunnarpoq imaattoq inuusuttut ingammik immaqa soorlu periarfissanik ulikkaarami ullumikkut. Soqutigisaa Illup iluaniittorujussuugami aamma ilaannikkut. Taava immaqa aamma soorlu arsartartut, assammik arsartartut tamakku ila holdikkuutaartaramik. Maani imaal. Ujakkaartartut ataasiakkaannerusaramik. Taamaammat iluartarpoq soorlu atuaqatigiikkaagamik, taava aggertarlutik, taava imminnut kaammattuillutik, unammilaartarlutik, taava taava amerlatikkiartorsinnaapput soorlu atuaqatigiillutik. Aap. Ataasiakkaaleraangamik taava qanoq inersimasut pisariaqaraangamik ilaa soorlu ataatsimoortinniarnerat. Massakkut sungiusaasoqanngilagut, naapittarpugut tassa arfininngorneq sapaammi. Sisoraarusuttut sisorassapput. Siornatigut ajornartorsiutaanngikkaluarpoq taanna sungiusaasoqarniarneq. Pingasunngornerit tamaasa unnukkut sungiusartoqartarnikuuvoq. Massakkut tamakku allagartallit amigaataagamik. Soorunami uanga piffissaqarsinnaagaluarpunga sungiusaanissannut kisianni unnukkut eqqissisimaarnissara pingaartinnerulernikuugakku. Tassa sungiusaasoqarniarneq ajornartorsiutaavoq. Sungiusaasuunnaanngitsoq aamma soorlu ikiuuttussanik taakku aamma. Imaattoq amerlaneruniassagutta taava ikiuuttussat aamma atorsaartikkatsigit. Taamaammat taakkuinaanerusaratta massakkut taava ikiuuttut amerlatissinnaaguni iluassagaluarpoq. Soorlu sulerisarpat ikiuuttut? Tassa taakku soorlu ila sungiusaasut aamma taava aaqqissuisut unamminerit tamaasa ila aaqqissorneqartussaammi. Minutilersuisoqartussaavoq. Taavalu løjpe ila qanoq ingerlava, qanoq takutigissava, qanoq unammisoqassava. Taavalu aamma isersimaraangatta kioski aamma ammaniartussaassaaq. Kioski ila, kioskimi pisiniartoqartussaavoq, tuniniaasoqartussaavoq. Imermik aallertoqartussaavoq. Taamaammat sorpaarusoq. Aamma immaqa pujassaaneq aamma soorlu eqqartunngilarput taama. Kisianni ila pujassaaneq aamma meeqqat atorfissaqartippaa qanoq pujassaasartut taava ila kingumooruteqanngikkaangamik takkullutullu ila taava ikiupallattariaqarlunga. Kisianni naammannginnami taannartaa. Ingammik sisoratinik atorniaraangamik taava. Kingumoortorujussuullutillu ila taava nuanniilliartussinnaapput, siumut ingerlaneq ajulerlutik ila taanna tamatta immaqa misileernikuuarput taamatut ajornartorsiuteqarluni. Taava ila tassani inersimasut imaluunniit pujassaatinik nalunngitsoq ikiupallattariaqaraluarpaa. Taava massakkut imatut iliuunikuugatta sisoraatit ataatungaaniipput filtitallit taamaammat imaattoq. Kingumoornequtaat pisariaqanngillat taakku sisoraatit filteqaraangamik. Kisianni pujaannerulaaginnarput siumut ingerlalluni. Qanormi soorlu ilai sisorartartuuppat imaluunniit meeqqat taamatut malugisarpisiuk sisorartartunngorusuttartut soorlu maaniikkaangassi? Maani sisorartartunik imatut meerartaqanngilagut, kisianni maaniinnertut assut nuannarissuartarpaat. Aamma nuannarisaat angajoqqaanut aallutillaqunartorujussuusarpoq. Tassa sisorartartut timimi aalasitsiinnaaneq. Aap. Aamma ujakkaartartuuneq motorikiinnermik kingunaartitsisartorujussuugunarmat timimut peqqinnartuulluni timi tamaat aalatillugu. Maluginiarpara tassa namminersorterujoorpasi amerlanerit aammami atualiliivittuummata. Suu. Nuannarisassavaat. Aap, pikkorinnertaa nammineernerupput taava ikiugassaanerusut sulisut eqqaaniillutik. Aap. Taamatut ingerlarujoorpugut. Aap. Torrak, qanoq akulikitsigisumik tassa maannakkut silagissorsuuvoq. Qanoq akulikitsigisumik upernariartornerani taamatut maaniittassavissi, imaluunniit sisorartassavisi? Tassani oqaranittut meeqqat atualertussalaarmat nammineq sisoraatinik peqarpugut. Taava nammineq maanngarsinnaavagut taquassanik nassanngikkaluarluta. Imaluunniit aamma ikuunaarluta. Pilersaarusiortarput tamarsuallaanngikkaluartut init nammineq aaqqissuisarput, nammineq maanngarlutik imaluunniit allamut sisoraaqqajarlutik, sisoraatigut nassarlutik. Aa, ajunngilaq, nuannisarluarisi. Aap, qujanaq. Aaku, nuannisarpasissorujussuit.